Kwa majina naitwa Christopher Moikoyo Ondimu. Sasa nilikuwa nasema kuna pikipiki ulileta yenye inachachiwa na stima. Saa hii stima imepanda, kila kitu kimepanda. Sasa nilikuwa nasema hii stima venye umeleta hiyo pikipiki, hizi zingine tutaweka kwa nyumba, hii ingine utuletee, utupee free, kwa sababu saa hii maisha imekuwa ngumu, na hizi pikipiki zenye umeleta venye unatoka hapa, tuseme kutoka hapa mpaka Suneka, hiyo pikipiki yenye nachachiwa how wrong inaenda, kwa sababu hizi zetu tumezoea kuweka mafuta hata mia, tunafika Suneka tunarudi. Saa hii yenye umeleta sijui kama inakuwaje na betri yake ni mbaya ama itakuwaje, itadumu aje? Naomba serikali yetu ya Ruto tusaidie. Kama unataka utusaidie, utusaidie. Kama unataka kutumaliza, we tumalize. Tagoro Joas Mose nkaere bomari baba igonga enakumire ebikone biabere obotuko bwa rero amaguta nanyore atirire mpaka mia mbili na kumi na tatu konyora igokoruga Equity mpaka igonga twagachire siringi mia moja hamsini omonto oyomo ero yaikeire twagakara koboria abarimu bara abarimu tobabogoria ochime bagakara goteba babwate mia moja hamsini ngochi goaka esabu amaguta nabekera mia mbili na kumi na tatu mia moja hamsini toroche igo nanyorire erosi Ruto nkwabangete esabari yao okagenda ng'umbu mokagenda na Gachagua mwensi pi ekero gwaikire ng'umbu wabo bono kogora amaguta atirire Kenya ense ya abande okwenda koimokereria igoro gose korang'o Kenya ogwente koimokereria igoro ogwatebete photo map igo ogotiria abanto bare ense gochia igoro etokumeti mbara biabe gocha gotira na abafirie bakwenda abo ba ng'umbu ogakara gotiri gochia igoro intwe gototigete tokorera iga amaguta atirire esigara gwatirire otare koiyeria esigara ototirerie amaguta amaguta ogoteba amarwa iga atirete amarwa atagoti atakogotiria amagu ai amaguta agwo rende amaguta bono onye riria anyarekane onyatirie eke siringi mia tano, igo naria kware konyara. Gwatorire chipikipiki chia estima, ogotorasimisa intwe tori kogora pikipiki ya stima, narore chirahisi chionsi chigocha Kenya, echigoro omonto agocha na emekakati yaye. Omonto torasabere ochie osirete gose Nyasaye anya komobeka buya, Kibaki nakorete egasi engiya, yarigete ebichana bionsi pi, arigete omonto otasometi na omonto osomete, lakini aye gwachire otagete gotoirania nyomba, abanto tari bonsi basomete. Ng'aki otagete tobe Kenya eye yaito, togokorera otokonye, buna intwe abana boda boda, na mama mboga, ng'aki oratokonye? Ebinto ebi okonya korwa ebitiso, tiga na ebitiso obwate Gachagua, bwaterana mokonye Kenya, mokonye abana boda boda baito bare inse iga. Intwe twagwakerete chikura, ase korigereria chitibi ekero twagete chikura nitwaimogete igoro, lakini gwaikire gwatotutire. Ntotageti okore ebinto buna ebio, otorengererie ng'aki ogotokonya Kenya yeto. Mi kwa majina ni Albert Mochama, kwetu ni Igonga. Hata mimi nimeshangaa sana kufika town, nimepata mafuta imepanda, yaani imepanda kushinda ile bei yenye hatukuwa tunatarajia. Manake hao mapresident wametoka, mafuta haikuwa imepanda kiasi yenye imepanda leo. Hata tunashindwa hii serikali yenye ilikuwa inatuambia sisi ni maasala, sisi sijui ni chief hustler. Chief hustler ametoroka na deputy hustler mwenzake wameenda nchi za, za ng'ambo. Sasa kuenda nchi za ng'ambo ameanza nchi yake ikichomeka. Sasa ndio tunashindwa. Hii ndio serikali alikuwa anatuambia eti ni serikali ya, ya mahasala. Kitu ingine tumeshindwa hii serikali, kila kitu kila siku kimekuwa kikipanda. Hatujui sasa tutapata mkombozi wa aina gani akuja kutusaidia hii Kenya. Kitu ya mwisho nilikuwa nataka nimuulize kama alikuwa anataka hii serikali kupandisha kila kitu, mbona a- apandishe mara moja, kama tujue ni shilingi 1000 lita, ndio tujue tuzoee na hiyo li- shilingi 1000 kwa lita, yaani tujue mara moja, sio kila siku tukiamuka kitu imepanda, kila siku kitu imepanda. Kitu ya mwisho kitu ya mwisho, mama mboga boda boda iko saidi gani sasa? Hata vile alikuwa anatuambia eti atata- atacheua kwa hiyo baraza lake la mawaziri eti ataweka mama mboga. Mama mboga ni siku gani? Ni lini mama mboga? Ni nini bodaboda amekuwa wa, na, waziri ama nini kwa serikali yake? Kitu mimi nilikuwa nataka nimwambie ya mwisho, hata wale wenye walimpigia wawe Wakikuyu wawe waka, wa, Wakalenjin, wacha apandishe mafuta ikuwe 1000 otherwise mimi hata si kumpatia kura, lakini nataka ifike 1000. Wale wenye walimpatia kura ndio wanaumia zaidi kuenda ndani, wasikie vizuri. kushinda mimi mwenye si kumpatia, otherwise nasikia iende 1000. Julikana kama Evans Gwaro Njoga, najulikana zaidi kama Muislamu. Mimi ni mwana ODM. Ninapoangazia serikali ambayo inayotuongoza, tuna matarajio ya kwamba baba, turudi uwanjani, tuandamane ili hii serikali ijue ni nini ambacho tunaangazia zaidi. Iwezi pandisha mafuta kwa 50% na sisi tunaumia. Tafadhalini Wakenya, turudi barabarani ili serikali iangalie nini ambacho itatekeleza. Sasa hizi sisi ni wana bodaboda. Ukiangalia mji wa Kisii wote, raia abiria wenye ambao tunaobeba wanatembea kwa mguu, kwa sababu bei, unapomwambia nilipe hii anakataa. Bei ya mafuta imekuwa ghali mno, inamaanisha sukari bado itaenda 300, inamaanisha unga itaenda 500. Je, Ruto unafikiria nini na hii serikali yako? Ni heri basi uza Kenya, gawia kila mtu zake aende zake. Tukiwa kama ni Waganda wa Tanzania tuwe tuchanganye kule ndani, kwa maana tuone mwelekeo wa Kenya. Tafadhalini wananchi, baba akitangaza tutoke nje na masufuria tutoke, ama namna gani? Ni namna hiyo, tumeamua namna hiyo. Sasa mara ya pili tutarudi barabarani ili tuangalie mafuta hiyo namna gani, ama nchi itakuwa namna gani. Manyekaine buna Equity Stage. Nigo onde nogokumia okonene sana emambia rituko riarero ekero naboka kwengenda aria ase petrol station nanyora ng'a amafuta anyarire komenta ase chishilingi ang'e 13 chingima. Ntagete gokwana iga gochia ase omorai oito bwa ense yaito ya Kenya omanyekaine buna Samoei Ruto. Na omorai onyare ore ore ase ekerogo bono nese konyarekana ng'a ntwamwakerete kura gose ntomwakereti lakini rende ekere ekero nkeri ng'a nere ore omorai ase ensemo ya Kenya bono iga. Ogosaba kwaito intwe buna abana bodaboda nkori ng'a tafadhali anche gotopunguzera amafuta aya iga ase eng'encho obogima ose korigereria bono iga bwabeire obokong'u na amafuta naro agokora kera egento, naro agosafirisha chindagera, naro agokoba abanto baito gochia chigasi. So ogosaba kwane mambia rituko ria rero nkori ng'a tafadhali omweshimiwa oito atororere ase ensemo eye ya amafuta anyare gokei erinde abanto baito omosigo onyare gopungua kidogo inde tonyare gokora egasi ere engiya. Mafuta iliongeza, tukaambiwa na rais pikipiki analeta ile ya stima. Ndio sababu sasa ameona hii ya mafuta iende kuwekwa, tuweke nyumbani tununue hii ya stima. Kwa maana hiyo ndio sababu anaona hii ya stima ikikuja itanunuliwa ya mafuta, tuone iko juu tuache hii ya mafuta. Sasa kama ameleta hii ya stima, si angetuambia sasa asukise mafuta? Unajua mafuta ndio mambo yote. Hii ya stima sasa tutatumia namna gani? Alisema na ile charging yake ndio hata tunashindwa, hata hatuchapewa hata nini mafunzo. Mafuta imepanda juu ya hiyo ya stima. Ngi bagutamira ense yabo baende ense yabo bande gokora amagendo ororo batutigaga togokora ki tokoumia nche na ODM nakerete kura naende Raila Amolo Odinga nakerete kura. Igo bono nche aba bande bakerete UDA tiga toumie twensi na amaguta ekero na esiringi 1000 basabe tosabe twensi. Igo ngokwana iga rinde na obororo. Bodaboda abwo ng'a hustler fund echio tingochirani nachirete tingochirani. Eywo na appreciation gwakorete ki? Gwatoete. Mbuya mono ase ogontegerera. Wa Ruto aangalie ajali wananchi, badala ya kuongeza mafuta angetafuta njia ya mafuta ishuke.